Martangi yang mahita dami ni di batana sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na diamu donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus. Tabigi mahatani di bata ayat sadario nagabi ujahata mangula akaulota. Na tersurat di Psalmen 22 ayat 20. Sai jamita honok kuma guarmu tu akahangiku jala pujiok kuma ho di tonga-tonga ni huria na marluhudi. Aku akan memasmurkan namamu kepada saudara-saudaraku dan memuji engkau di tengah-tengah jemaah. Demikian firman Tuhan. Diamu donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus. Ia judul ni trupuk tahun ima pujian kepada Tuhan. Manang majami tahun goar mamuji goar ni debata. Sada nama saya paltak di hatahon par pesalmen di bagasa trupuk tahun. Ima sada jaji manang sada pangatusion manang sada parpadanan na luar biasa di hati dakuni ibana di bagasan muluna ima majamitakon goarni di batang. Majamitakon goarni di batang lapatan na pabuahon memuji, menyatakan, menceritakan kuasa Tuhan kepada saudara-saudaranya, kepada iman akan dengan itu bangsoi di tengah-tengah luhutan, di tengah-tengah jemaat. Patuduhonon nama dia me ima pamujion dohot majamitahon akalo monirohani di batang. Alani sada nama sepaltak taida sian pesalmenon ima pamujion dohot habalgau ni di batang. Nangpe ro aka soson hamaolon soson nang di bagasan iman akan ingani akan apait narotu bagasan ngolu ni par pesalmeni. Ala itu masepal takdo dihilala ibana majamita khoni ala hanak nama biar tu dibata di jamita khoni mana orang-orang yang takut akan Tuhan. Ido halak napa tahu dirina nakkan ingani di bagasan sakap dohot lomo ni rohani di bata. Tung ulido jala masai dinggan panadam ni parpesal menong saha tu sadariom mulubui hita akaluhutan nang akajolma nang akahuria ima berkemampuan di bagasan ngoluna ima natotom rodi saling lilingna di bagasan pamujion tu di bata. Ia pamujion tai ido songo dalata namana da di bata. Idu dalatta majamitakun hatani di batang. Ketika kita adalah mau memuji memuliakan nama Tuhan merupakan sebuah iman akan ingani di bagasan ngolutta hahomion di batang. Jala molota puji di batang ido napa tuluho kita uduk jala serep di bagasan lomo ni rohana batang. Las merdomu dui iman nani dok ni parpesalmen. Bahwa Tuhan yang kita sembah, bahwa Tuhan yang kita puji adalah benar-benar Tuhan yang sangat luar biasa dalam kehidupan kita. Dan nagila puji-pujian debata, dan nagila hormat debata, dan nagila jamita debata. Tetapi Tuhan itu harus kita nyatakan, tetapi nama Tuhan itu harus kita beritakan ke jamita unut tado di bagasan pamujotai siapakah Tuhan itu sehingga gudang mahalak makalomohon ro jala ro marsaur tuhatani di bata alaniah ala tahami tajamitahom ala tapuji ala tapabua dia masakka do lo menibata nang pedi tonga-tonga ni akka hamaolon nang di tonga-tonga ni sudi akka panggul mito ni ngulu alai ikos sadarat tado ima di bagasan ngulu teh bahwa Tuhan semuanya yang memampukan kita manada dohot manulikiti di bagasan ngoluta hanya Tuhan satu-satunya jawaban dari setiap pergumulan kita. Songon nanya dupan ni parpesalmen ido di jami tahun mana tuhaha anggina nang tu sadok bangsoi. Amin martang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan
di pasarohan nami tulupamu, ala totong di palaso kami Tuhan, macam ita akon hatami. Amin.